ulloq taanna illernartippaa. Guuti Edenimi naatsiiviliorpoq. Guutip naalersippai orpiit takorannersut neriffiguminartullu. Qeqqaniipput orpik inuunartoq, orpillu ajunngitsunik ajortunillu sianinartoq. Guutillu inuk naatsiivimmut Edenimut pisippaa pareqqullugu. Guutip orpik ajunngitsunik ajortunillu ilisimalersittisoq inunnut neriffigeqqunngilaa. Aatami oqarfigaa: Neriffigigaluarukku toqussaatit. Guutip aappariit asavai pisariaqartitaanillu tamanik tunisarlugit. Nammineq aalajangiisinnaassuseqartippai. Inuit siulliit silatusaartumik aalajangiisarnissamut periarfissippai. Guuti ataqqeqqulluni ataatsimik inerteqquteqarpoq. Orpimmit taassumannga nereqqunngilai. Sinneri nuannaarutaassapput. Naatsiivissuarmi pilluarlutik inuujumallutik inuit Guutip ilisimassusia tatigalugu ataqqissavaat. Kiffaanngissusaat nuannaarutissaagaluarpoq, aalajangiinerlummatali tamanna aserorpoq. Guutip inuit pinngortinngikkallaramigit inngilit pinngortitani toqqaasinnaatippai. Guutip inngilit anersaat inaanni ataqqineqquai inuit assinganik piumaffigai. Inngilit amerlanerit Guuti qinerpaat suli unnersiutigalugu naalappaat inunnillu ikiuisarlutik. Inngililli allat aalajangiinerlupput. Guuti pinnagu inngilit kusanarnersaat Lucifer naalagarilerpaat. Luciferi anneruniartunngormat Guutip inissisimaffianit peersippaa. Guuti anneruniarfigilerpaa. Qilammi issiavissaarsuara nappassavara. Guuti qutsinnerussaartoq assigilerlugu qilammillu anisitaavoq. Luciferip tassaasoq Diaavulu Saatanilu nersornaat Guutip kisimi pigisaa perusuppaa. Saatanip nersorneqarumalluni inuit salloqittartarpai. Allaat inngilitut isikkoqarluni Beliali naalliunnartunik kinguneqartarput. Guutip Lucifer eqqartuuppaa: Innermut naassaanngitsumut nakkartitaassaatit. Edenimi Saatanip Eva pulateriaarsuttut isikkoqarluni saqqummerfigaa. Pulateriaarsup uumasunit allanit peqqusersuuneruvoq. Evamut oqarpoq: Naatsiivimmi orpiit arlaat Guutip neriffigeqqunngilaa. Evap akivaa: Orpik naatsiiviup qeqqaniittoq kisiat neriffigeqqusaanngilarput. Guuti oqarpoq neriffigigaluarutsigu toqussasugut. Pulateriaarsuup akivaa: Toqussanngivippusi. Guutip nalunngilaa neriffigigussiuk Guutilut ajunngitsoq ajortorlu ilisimalissagisi. Biibilip Saatani sallumut ataataanerarpaa, soorunami Evamut Guuti salluliutigaa. Evap orpik takullugu paasigamiuk neriffigiuminarlunilu silatuunnguutissaqqissoq paarnaanik nerivoq, uini saniminiittoq tunivaa, taannalu aamma nerivoq. Isaat uisitaapput, anersaakkullu toqupput. Tamataqannginnertik malugaat piluttanillu atisaliorput. Unnulermat Guuti naatsiivimmi angalaarpaluttoq tusaaleramikku Aatami Evalu orpiit akornannut toqqorput. Guuti pinnagu namminneq ilisimassusertik tatigigamikku anersaakkut toqupput Guutimit avissaarlutik. Guutip Aatami oqarfigaa: Sumiippit? Aatami akivoq: Tusaalerakkit annilaangalerlunga toqqorpunga. Tamaqannginnama. Guutip aperaa: Kina oqarpa tamaqanngitsutit? Orpimmit taassuminnga nerigavit? Akivaalu: Arnap illit tunniussavit tunimmanga nerivunga. Guutip arnaq aperaa: Suaviluna? Akivoq: Pulateriaarsuup salloqittarmanga nerivunga. Guutillu pulateriaarsuup oqarfigaa: Taamaalioravit perloqqunarsigit, paarmorlutit ingerlassaatit ullussatit naallugit. Arnarlu akerariissaasi kinguaavata niaqqut aserortissavaa. Guutip neriorsuutigaa annaassisoq arnamit erniusoq Saatanimut ajugaasussaq takkukkumaartoq. Arnamut oqarpoq: Qitornaqarnerpit aliasutsittarumaarpaatit, uiillu ilinnut naalagaassaaq. Aatamimut oqarpoq: Nuliat tusaallugu orpimmit nerigavit, narsaat perloqqunarsissaaq. Naatitat inuussutigissavatit, nunalu naasupilunnik naatitaqartassaaq. Erloqillutit inuussutissarsiussaatit issumut uterserlutit. Issumit pinngortippagit issunngussaatillu. Piluttat Aatamip Iivallu mattaangassusaat assersinnaanngimmagit Guutip Aatami Iivalu amminik atisaliuuppai. Uumasunik toqutsivoq. Aatam aqqutigalugu ajorti toqulu nunamut pipput. Guutip pisuussuteqanngitsup inuit ajortaannik matusisussap toqunissaa pilersaarutigiuarsimavaa. Nalunngilaa inuit Guuti tunullugu nammineerniarumaartut ajutoorlutillu. Tassa ajorti. Guutip annaassisoq toqusussaq aallartinniarpaa angujumallugu ajortinik isumakkeerfigineqarnissaq. Guutip Aatam Iivalu naatsiivimmit anisippai. Orpik inuunartoq pareqqullugu inngilit panalu naaralaartoq naatsiiviup kangianut inissippai. Aatami ajortuliormat inuit toqusussanngorput. Guutilli oqaluttuaa neriulersitsivoq. Iiva naartugami ernertaarpoq. Oqarpoq: Guutip ernertaartippaanga Kainimik atserpaa. Kingornalu Aapili nukartaaraa. Aapil savaateqarpoq, Kain naasorissaasuuvoq. Guutip piffissarititaani Kaini naatitaminik Guutimut pilliivoq, Aapililu savaaqqamik pilliilluni. Guutip Aapili pilliutaalu akuerai, Kainili pilliutaalu akuerinagit. Kaini kissaammerpoq, Guutillu aperaa: Sooq kamappit? Guutip Kain eqqaasippaa pilliinermi uumasoq toqusariaqartoq. Piluttat Aatamip Iivallu ajortaat assersinnaanngilaat, aamma naatitat ajorti assersinnaanngilaat. Guuti oqarpoq Kaini uumasumik pilliinnginnami Guutimut akerliusoq, Guuti iluamik ataqqinngilaa. Aapili pilliigami Guutip oqaasiinut uppernini takutippaa Kainip naamik. Biibilimi allaqqavoq: Aammikkuisineqartinnagu isumakkeerfiginninneq pisinnaanngilaq. Kainip suli Guuti naalakkumanngilaa. Uumasumik pilliiumanngilaq. Aapilili pisuutippaa. Narsaammiileramilu Kainip Aapili toquppaa. Guutip Kaini aperaa: Naammi Aapili? Naluara. Aapili paarsarinngilara. Guuti oqarpoq: Sugavit? Nukkavit aavata nunamit torlorfigaanga. Nunami